petu Pa Pathian min thangṭhat um ko seh. Duh vialte lakah a ṭha bikmi Pathian bia a duhtu nan lak chungah Thiang Thlarau ṭhawnnak phan ko seh. Pathian bia kan i hrawm dingmi cu Matthai a ngan 27 relnak 3 in 4 tiang. Jesuh a leitu Judah nih khan Jesuh cu thah awkah sual an phawt ti kha a hngalh tikah a sualnak kha aa ngaihchih i ngun tangka 30 kha aa lak i tlangbawi upa pawl le Judah upa hna kha a va pek ṭhan hna. Judah upa hna kha a va pek ṭhan hna. A sual lomi thihnak ka phakter kha ka sual tiah aa ti. Sihmanhsehlaw nih cun thawh i, cucu kan zeidah a poi? Nangmah nih na tuahnak in va tuah ko tiah an rak leh. Judah nih tangka cu tangka cu hmunthiang chungah khan a vun hlonh i a kaltak cun a chuak i aa va awk. Atu tan cu Judah Iskariot nun in Pathian bia kan i ruah lai. Judah Iskariot hi Bawipa Pathian nih Bawipa Jesuh Khrih nih a thim sual maw a si hnga, a thim hrimhrim dah a si hnga ti hi minung tampi nih biahalnak a chuak tawn. Bawipa Jesuh Khrih nih zultu 12 lakah hin Judah Iskariot hi aa tel ve bakmi a si i midang pawl cu tahchunhnak ah Peter hna kha sur a vorh lio ah a va auh i a sur a kaltak a ti. Phundang kan chim cia cu ngunkhuai kholtu Levi te hna kha an zung in a va auh i an zung an rian an kaltak. Sihmanhsehlaw Judah Iskariot cu khoikan dah a auh i zeidah a kaltak ti zong hi a um lo. Thil pakhat duh a nung lo ngaimi cu vawlei cung ah hin Baibal min kan uar ngaingai i kan Baibal min ah hin Abraham te hna, Isak te hna, Jakob te hna hi min ah an i sak hna. Khua pakhat ah hin fapa pathum a nei i a fapa upa cem Abraham aa sak i a laipa Isak aa sak i a hniang bik ah Jakob aa sak. Asinain an pathum in an sual tuk. An pathum in a pa caah thilrit taktak an si. An min cu an ṭha tuk nain anmah kha an ṭha lo. Kanmah lei ah khin an khua chungah hin thilrit taktak pathum an le Jeim le Johan le Simon an si. An pathum bak in rawkhrawl lawng te zan chiar te zu a dingmi ar a firmi khua chungah thilrit taktak an si. Asinain atu tiang ah hin Judah Iskariot hi ahohmanh nih an fale min ah an sa bal ka thei lo. Zeiruang ah dah Judah Iskariot hi Bawipa Jesuh nih a thim hnga ti hi thil tampi ruah awk a um. Bawipa Jesuh cu zan khuadoi te thla a cam hnu ah a thaizing ah zultu 12 kha a thim hna. Zan khuadoi thla a cam ko nain zultu 12 lakah pakhat cu mi vanchia a si tiah aa ṭial. Cu nih a langhter duhmi cu zeidah a si hnga? Zultu dang vialte martar in an thi na i a donghnak bik ah Johan tiang zong kha chiti nain an kio i Patmos tikulh ah an ṭhuat, an chuih, an lamh, an tuk i Patmos tikulh ah a nunnak liam dawh a si. Asinain hi tluk in tuanbia martar in an thih cuahmah lio ah mah le mah aa thatmi cu Jesuh zultu Judah Iskariot a si. Cucaah zultu 12 hna lakah min a nok ngaimi, duh a nung lo ngaimi, thilrit pakhat bantuk a simi Judah Iskariot Jesuh Khrih nih a theih bu tein a thim ko ti cu a fiang. Kan pum chungah hin kan mit ah hin hnawm pelte pakhat a um hmanh ah kan mit kan i au kho lo i kan pum dihlak a re a thei bantukin zultu 12 hna lakah minung pakhat te duh a nung lo ngaimi nih hin zeitluk in dah hnahnawhnak a hei pek hna hnga. Cu nih a langhter duhmi cu lenglei ral nakin chunglei ral hi ṭih a nung deuh ti kha a langhter. Zultu 12 hna lakah minung pakhat te hi an i buaipi ngaimi thil a si ko bantuk in Khrihfabu chung zongah, innchungkhar zongah, khua pakhat zongah, company rianṭuannak zongah zei thil paohpaoh ah hin lenglei ral nakin chung innchungkhar ral hi ṭih a rak nung deuh. Khrihfabu chung kan pawngte a ummi hi ṭih a rak nung deuh ti kha a langhter. Maika a ngan pasarih chungah cun fale nih a pale kha a thangchiat hna lai i nule nih a hringtu a nu kha a thangchiat lai i hringtu pa nih a fa kha a doh lai i hringtu nu zong nih a fa kha a doh ve lai. Nan ral ngan bik cu nan innchungkhar an si lai. Salm 55 chung zongah Hitihin aa ṭial ṭhan. A ka nihsawhtu hi ti hitihin ka van rel lai. A ka nihsawhtu hi ti David siangpahrang pa nih hitin a ti. A ka nihsawhtu hi ka ral si hna sehlaw ka in khawh ko hnga. Ka cung i tluang a khawng lentu hi a ka dotu si hna sehlaw cu an ka hmuh khawh lonak hmun ah khan kaa thup kaa thup diam ko hnga. Sihmanhsehlaw hi bantukin ka cungah rian a ṭuantu cu ka hawi ka rianṭuan hawi le keimah he aa naih ngaimi ka hawikom an si tikah hin a fak tuk hringhran in ka thei. Pathian salpa David zong hi a ral ngan bik cu lamhlapi ummi si loin a pawngte a ummi an rak si. Phundang in kan chim si ahcun a pawngte a ummi a pu hna kha a ral ngan bik a rak si. David kha Ahimelek tlangbawipa sin a kal lio ah khan a rawl a ṭami changreu a hal hna i vainam a hal hna lio ah khan Ahimelek nih a rak pek lio ah khan kha lio ah atu holh in cun dalan a rak um. Saul i tu Saul tu a congtu hna lak i a hotu bik pa kha an pawng te ah a rak um. Ahimelek le David pawng te a rak um. Mah pa deuh timi pa kha an ral ngan bik a rak si. David le Ahimelek tlangbawi pa i an ral ngan bik cu an pawng te ah a rak um. Cu ruangah cun Saul siangpahrang pa a va chim tikah Saul siangpahrang pa nih tlangbawi 85 a thah hna. Phundang kan chim si ahcun mah te a um komi, sualnak a nei lomi 85 tlangbawi Pathian rianṭuantu thah an tonnak cu an pawngte a rak ummi biaduh hmur sau pa ruangah si. Cu nih a langhter duhmi cu lenglei lamhlatpi ralnak in kan pawng te ummi ṭih an rak nung. Atu cozah holh in cun mi pakhat khat ca zongah ṭih a nung bikmi cu dalan an si an ti. Cu bantukin Khrihfa kan ral ngan bik kan dalan cu innchungkhar asiloah Khrihfabu chung hna khin a rak um. Kan pawng ti ah khin a rak um ko ti kha a kan theihtermi si. Job ti hna kha a ral ngan bik cu a pawng te a um ko. John Wesley Pathian salpa vawleipi a hnintu zong kha a ral ngan bik cu a innchungkhar ah a rak um. A bikal duh a nung tukmi a nun cawn tlak a simi nu zong kha a ral ngan bik cu a pawng te khan a rak um ti kha si. Cu ruangah cun Matthai a ngan pahra chungah nan ral ngan bik cu nan innchungkhar a si. Nan ral ngan bik cu nan Khrihfabu kha a si. Nan Khrihfabu Khrihfa upa lakah ral a um kha. Rianṭuantu le rianṭuantu karlak ah ral a um kha. Khua pakhat ah khan bochanmi hna kha a thli te ral hna an si kha. Kan rianṭuan hawi company company ṭuan lakah ral an um kha. Kan hawi ṭha bik ah kan ruahmi hna kha kan ral an rak si kha. Ti hi Judah Iskariot nih a kan hngalhtermi si. Cu ruangah cun lenglei ralnak in ṭih a nung deuhmi cu kan pawng te ummi ral a si. Moses kha a ral ngan bik cu a pawng te a rian ṭuanṭi hawi Korah hna kha si ko. A u bak a simi Aaron te hna an farnu Miriam te hna kha an rak si ko. Cu ruangah lenglei ral lamhlatpi ral nakin Khrihfa hrin ṭhanmi kan caah cun chunglei ral hi ṭih a rak nung deuh i ralrin ding zong a si ti hi lamkaltu 12 chung i Judah Iskariot nun nih a kan cawnpiakmi a si. Pahnihnak ah Judah Iskariot chungah hin Satan a lut ti. A si ahcun Satan i khuazei ah dah a um hnga ti ahcun a hlan lio kan ngakchiat lio deuh ahcun lungpang le cerhkua le thingkung ngan pipi ah hin Satan khuachia an um tiah an kan ti. Horkuang thuk deuh hna ah khin khuachia an um tiah an kan ti. Asinain a rak si rua lo tiah ka ruah. Vawleicung i minthang Dr. Billy Graham nih a chimmi pakhat ca a ṭialmi ka relmi ahcun biakinn ṭha ṭha hrin ṭhan lo biakinn thiang thlarau rianṭuannak zong a pom lomi biakinn hna ah khin Satan khuachia pawl khi an tam tuk ee. Mifim pa sinnak ah khin khuachia a um. Judah Iskariot chungah khuachia a luh a um bantukin mifim hrin ṭhan lo sinah khuachia a um. A ruang cu mihrut sinah khuachia ai phuang ahcun mi a tei lo. Mifim pa kha khuachia nih a hman ahcun minung tam tuk a hrok kho. Mifim pa nih khan minung tam tuk a hrok kho. Cathiam pa nih minung tam tuk a hrok kho. Biachim thiam pa nih minung tam tuk a hrok kho. Mi nih an cohlang khawh tuk. Cu ruangah cun sual rianṭuannak hi khuachia rianṭuannak hi mifim pa hna khi a hmang. Mifim pa ka hmang ahcun ka sipuazi a awng min tuk lai, ka rianṭuannak a awng min tuk lai ti a theih. Pathumnak ahcun Matthai a ngan 24 chungah Khuachia nih hin mi zeidah a mang hna? Nal profet. Nal profet timi cu a holh kho tukmi ti a si lomi zong a si a chim khomi. Phundang kan chim si ahcun ar dum zong ar rang ti a chim khomi. Zahnak tlang kan tlawn lio ah pakhat pa nih ar nak khi a rang ti khi a chim le a thiam tuk. Asinain a hmaan lo. A rak hmaan lo. Cu bantuk in cun Nal profet timi hi bia a chim kho tuk ti. Nal profet cu ti khuachia nih a hmangmi a si i ti khuaruahharnak zong a tuah khawh lai. Phundang kan chim si ahcun ṭhawnnak a nei lai, khuaruahharnak zong a tuah lai, healing power a ngei lai. Atu lio ah hin minung tam bik nih, minung tam tuk nih kan uarmi le kan zuan hnawhmi cu healing power a si. Khuate kan tlawnnak zongah hin healing power a ngeimi cu Pathian khing ah khin hmuh a si. Asinain khuachia nih a hmangmi hna tampi an um ti ka Matthai 24 chungah kan hmuh. Cu ruangah Nal profet nih khuaruahharnak an tuah khawh lai, khuaruahharnak a tuah kho maw, healing power a ngei maw tinak in a taktak cun nun duhnung a nei maw ti hi rak biapi deuh. Kan Pathian thangṭhat um seh. Zarkhat chung crusade kan va tuahnak te hna khin kan chimmi cu a ṭha ko lai nain a pinlei kan va tlonlennak hi a biapi tuk. Pathian hmuhnak hi a biapi tuk. Cucaah cun Satan nih hin a phunphun in mi a hleng i Judah Iskariot chung lawngah Satan nih hmunhma a la ti lo i atu ahcun khuazei ah dah khuachia nih rian a ṭuan ti ahcun zei hmang in dah rian a ṭuan? Nomh duh tuknak. Vawleipi hi nomh duh tuknak nih a kan tei. Kan vawleipi hi nomhnak nih hin a tei thluahmah, a tei thluahmah. Vawlei ramkip kan phan lo. Asinain kan phakmi nih chun te ah Rangoon, Mandalay tiang ah, Hakha tiang ah, khuate tiang ah mi vialte kan i nomhnak bik cu nomhnak hmun si ko. Puai hmun a si ko. Vawlei puai hi si ko. Vawlei puai nih hin minung thinlung hi a la kho tuk. Tahan ah san deuh ah crusade kan tuah le biakinn khat in kan i pum ko. Zan khat cu motor in an au i EFC Thawng Hall ah hlasatu ani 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 an rak phan, love song an sa lai. Ah, lam thiammi amah zong a phan a lam lai. Ah, an van au ciammam le a thaizan cun kan zor hut. An um chung zan dih chung cu EFC hall pi a tlim hna lo. Tahan minung vialte, Hakha, Falam, Mizo vialte an i lawmhnak sang bik cu puai ah a si, nomnak ah a si. Cu ruangah cun Timote cakuat ah zeitindah a ṭial kha? Biaknak cu a lenglei in an i tlaih lai i a chung ṭhawnnak kha a duh lai lo. Mah hna pawl kha va hrial hna u. Vawleipi hi Satan nih zei lei in dah a kan lem? Caw kan thah khawhnak hnga dingah cite kan pek i Nga kan tlaih khawhnak hnga dingah congcel kan tar i saram zawng te hna kan tlaih khawhnak hnga dingah an duhmi thingthei hna kan tar. Kan khua ah a fungvei kha zawng nih an ei tuk le pung pakhat aa lak le pung kha bi nawn tein a vih le a chungah apple pum thum a chiah. Zawng nih apple cu a van purh le A va lak le hi ti a chuah tikah khan a kut ai tum i a chuak kho ti lo. A apple kha thlah a siang ti lo. A kut kha a chuah kho ti lo. Apple tlaih buin a pung he a tli. A neitu nih a dawi le thingkung ah a kai. A apple kha a thlah siang ti lo. Pung he a zawng he thingkung ah an kai i a donghnak bik ah an tla lengmang. Lung in a chel an tla lengmang. A apple a thlah siang lo. A donghnak ah cun Lo neitu pa nih zawng cu a thah. Zawng kha zeitindah a thah khawh? A duh bikmi kha a thlah siang lo caah a si. A apple te kha a thlah siang lo caah pung he aa ṭhen kho lo. Cu bantukin cun Satan nih hin kan rampi vawleipi Khrihfa minung tampi a kan hrawhnak cu nomh duhnak a si. Nomhnak in a kan hrawh dih. Biatak nakin nomhnak kan duh deuh. Biatak nakin a tak deuh lomi nih khin a kan tei deuh. Kan thlarau zungzal nunnak bia nakin khin kan thlarau ca a ṭha hnim lem lomi nih khin a kan tei deuh. Voikhat cu kan hawipa online in a sermon i a sermon mi lap in a thlah liomi ka ngaih i a ngaitu hi minung 80 hrawng an si. A zohtu a ngaitu. Cu lio ah cun ṭaihciat an santermi kha an van thlah vemi ka zoh le a zohtu minung thongkhat leng ka in si. Arsan nih ka zohnak nih zeihmanh a kan ṭhathnem lo nain minung thinlung cu mah ah khan a kal ko. Paihnak te hna paih zohmi kan hei tam ning. Vawlei cung hi aw nomnak sawhsawh. Mi pakhat nih lapsawng a sak le cucu he kan zoh. Minung hi aw Satan nih hin caw cite a lem i a thah bantukin nomnak nih hin a kan thah thluahmah cang. Satan nih hin kan duh bikmi hmangin a kan ṭhuat cuahmah. Zawng lawng kha si lo, zawng nih a duh bikmi kha a thlah siang lo bantukin kan duh bikmi hi kan thlah siang lo. Cu bantukin Judah Iskariot zong hi a chungah khuachia sual rianṭuannak a luh bakin khan Jesuh Khrih pawng te um ko nain Bawipa Jesuh nakin tlaihchan mi tam tuk a nei cang. Pemh khawhnak thluachuah Pathian a kan pe cio ko seh. A pathum ahcun Judah Iskariot cu ti Jesuh pawng te a tlau. Bawipa Jesuh he an i sul lengmang. Bia an i ruah zongah a chang a chang ah hin a ṭhut caan um lai. Jesuh pawng te a ṭhut caan hi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh pawng te Bawipa Jesuh Khrih pawng te a dawh a tlau cu. Cu nih a langhter duhmi cu evangelist tampi zong hi pulpit ah kan dir ko nan dawh kan tlau cu. Phungchim thiam tampi zong hi pulpit hram ah kan tlau. Pastor tampi zong hi pulpit pawng ah kan tlau. Minung tampi cu lam nai tein dawh kan tlau cu. Judah Iskariot lawng hi Jesuh pawng ah a tlau lo, lam nai te a tlaumi kan tam tuk eh. Khrihfa upa hna zong hrin ṭhan lomi tampi hi aw upa thim lo ruangah thim ruangah upa thim paoh i a felmi, upa thim lo paoh i pumh a huam lomi, nubu upa si ruang i fel i upa si ti lo i a fel lomi nih hin Judah Iskariot nun bantuk khi rua si cu. Judah Iskariot zong Jesuh pawng te a tlau ko kha. Aaron le a phoih pawl zong cawlam hmai an lam le an tui tuk ko nain an tlau. Pathian lung a fak. Lam pah bu hna hi naw tlau khawh dawh si cu. Hla sak pah bu nain tlau khawh dawh si cu. Hlaremh pah bu hna dawh tlau khawh si cu. Judah Iscariot lawng kha sual kan phawt. Cu ruangah khoika zawn te dah kan tlau. Matthai 23 chung zongah Farasi le Sadusi pawl hruaitu ṭha ṭha an ko cu a cam lengmang mi an tlau ko. Rawl ul lengmang mi an tlau ko. Judah Iscariot hi Jesuh pawng te a um nain Jesuh kong a ruat bal lo. Jesuh Khrih a ei lo bantukin kan tlau ve sual maw ti hi a biapi ngaingai mi si. A palinak ah Judah Iscariot duh a nun lonak cu minu pakhat nih Jesuh Khrih kha zimhui aa lak i a toih ah khan Bawipa Jesuh a toih ah khan a neihmi vialte Bawipa ca i a bungh dih i Jesuh dawtu a si lio khan Judah Iscariot nih cun a pam hmai tuk ee. Mi sifak pe sehlaw a ṭha deuh hnga a ti. Judah Iscariot duhnak ahcun khakha bungh loin Jesuh Khrih caah bungh loin lamkaltu pawl kha pe hna sehlaw keimah nih keng ning law ti khi a duh. Tuanbia ahcun Lanhtak puai zongah misifak bawmhnak caan a um ti si. Misifak bawmh dingmi Lanhtak puai i an thawhmi vialte kha Judah Iscariot nih hin aa lak dih tawn ti si. Cu ruangah Khrihfabu chungah hin a buai tawnmi cu Judah Iscariot bantukin Khrihfabu chung kan chung te ah kan sin te a ummi nih hin buainak chuahter tawn. Khual kan tlawnnak ah hin piahtana um ngaimi cu thawhlawm kong ah a si. Khrihfa upa cheukhat aa phuakmi tampi an um. Rianṭuantu cheukhat he a buaimi an um. Zei ruangah ti ahcun Bawipa Pathian nakin Judah Iscariot nih thil dang a duh deuhmi a um bantukin khan Khrihfabu chungah Bawipa lawnglawng ah a nun a caan a hmanmi an rak um lio ah Judah Iscariot kan rak um tawn. Cu ruangah Phungthluk bia ngan pahlei ruk a hme pariat ahcun in chawlava tampi hmuhnak in dinnak i tlawmte hmuh hi a ṭha deuh a ti. Zeiruangah tiah cun phungthluk bia 23 chungah chawlava cu mit ṭhep karah khin an zuang dih kho a ti. Cucu Judah Iscariot a fiang ti lo. Tangka tampi ka hmuh te lai ti aa ruahmi vialte kha keimah thihnak ding a si ti kha a fiang ti lo. Keimah rawhnak ding a si ti kha a fiang ti lo. Ka tuhmi ka zun ti lai ti kha a fiang ti lo. Cucaah zei ruangah dah Judah Iscariot hi Bawipa Jesuh a thim hnga ti ahcun kanmah kan i zohchunh dingmi a si ko. A dot nganak ahcun Judah Iscariot kha Jesuh tlaih ding a ra i na chungah daihnak um seh a ti i Jesuh Khrih kha a hnamh. Jesuh Khrih cu a hnamh ko nain daihnak a pek ko nain Bawipa Jesuh aa lawm maw? Aa lawm nemmam lo. Hnamh vialte lakah ṭih a nung bikmi na hnamh. Pulpit i thawngṭha chim lawng hi a za lo. Biakinn chung i rak i pum lawng a za lo. Champhai district i khua pakhat hi an khon in in mitsur an cing le mitsur a zuarmi an si an ti. Ca nan i thiah hin hiti nan i thiah. Hmaizarh ah thawngṭha a chim ding cu pu anih a si lai, chairman a tlaitu ding pu amah a si lai, solo a satu ding pi amah a si lai i caan a hmangtu paohpaoh hi hmaizarh cu mitsur tam tuk in nan ding lai lo tiah Caan thiahnak ah an thiah chih ti si. Culo ahcun mitsur tam tuk an rit tikah an ding tikah biakinn chung an i pum tikah khan an ri dih. Biakinn chung rat paoh ah hin Pathian ai lawm lo dah kaw. Jesuh pawng te ah Judah Iskariot a tlau bantukin hin tlau khawh a si. Cu ruangah pei ma Mathai 13 chungah Mathai a ngan pathum chungah Farasi le Sadusi mi hna kha Jesuh nih a hmuh hna tikah rul hna a ti cu. Thla a cam ve lengmang mi biaknak le a fel ngaimi kha daw rul hna a ti cu. Lamkaltu palei nih cungah minung palei khat duh a nung tukmi an um lio ah hin duh a nung lo tukmi Judah Iskariot aa telmi te hi Khrihfa pawl nih kan i zoh dingmi thil kan hmanthlak a rak si. A donghnak bik ahcun Judah Iskariot cu ti aa ngaihchih ko nain aa ngaihchih caan a tlai tuk. A tlai tuk hnu aa ngaihchih. Mirum pa zong hi hell a tlak hnu aa ngaihchih. Ngaihchih paoh hi a rak hmaan rua lo. A tlai tuk hnu ngaihchih cu san a tlai lo. Mawṭaw zong hi a rat lio i ap lo i a kal hnu ap ahcun san a tlai ti lo. Cu bantukin cun Judah Iskariot hi ka palh tuk ee. Ze Bawipa Jesuh ka rak zulh lio ah khan Bawipa Jesuh mithmai kawl loin a thawngṭha bia chim loin amah duhnak tuah loin keimah paw ca lawng te ka rak ruahmi hi a poi tuk ee tiah aa ngaihchih ko nain a tlai tuk. Cucaah atu hi caan ṭha a si. A tlai tuk hnu cu zeihmanh santlai ti lo. Khua pakhat ah camp kan tuah i an khua chungah tlangval ai dawh bikmi khuabawipa fapa camping luh an sawm. A pa nih a duh lo. Camping luh hau lo, thathutnak a si ti. Camping kan tuah lio ah a fapa he thingtum an khing i thingtum nih a va nenh i a thi. A ruak ahcun keimah zong ka va kal ve. Tlangval pa, Bawipa bia kha na duh tuk ko nan mu, na pa nih camping luh cu thathutnak a si an ti. A herh ahcun a nuan a lut te lai an ti nain caan nih an hngak ti lo. Vawlei cu hin a poi cemmi cu a tlai tuk hnu i ngaihchih hi si. Bawipa Jesuh na vawlei cung khua si ka va va kal law thawngṭha va chim u. Miphun vialte sinah thawngṭha va chim u. Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu thawngṭha chim, khamh lomi nih khamhnak an hmuh khawh nakhnga, sual nih a ukmi, mi titsa duhnak nih a ukmi, chawlava nih a tei tukmi Jesuh Khrih Pathian a bia ko nan hrin ṭhanak nei lomi Judah Iskariot bantukin Bawipa Jesuh pawng te a tlaumi Khrihfa a si ko nan khamh ka si ti ai fiang lomi an tam tuk. Atu cu ram a ṭhangcho le online sermon hna, YouTube hna in sermon ding ngaih ding tampi a um. Asinain mi sifak pawl nih tangka kan i an i cawk kho ve lo. Phone duh paoh in an hmang kho ve lo. Thawngṭha bia duh paoh ngaih khawh si ve hoi lo. Lai an thlahmi pawl zong ṭha tein ngaih khawh si voi khat ngaih ah thong nga thong hra hna a dih hoi. Hlasak zong ngaih tikah a ṭha ve, asinain mu thlarau tlau tlaihnak caah a hmun te ah anmah le an khua te ah anmah le an Khrihfabu te ah anmah le an innchungkhar te ah va kal hi a va ṭha ve. Judson siangbawipa te hna, Carson siangbawipa te hna lamhlat in si loin lamnai te ah Hakha an rak ra le Carson siangbawipa na thawngṭha rak kan chimmi nih zeitluk in dah a man a va tam. Cu ruangah Judah Iskariot cu a tlai tuk hnu ah aa ngaihchih. Aw thaizing ah e kip ah e ti lungthin nei ti hlah seh. Khua pakhat ah kan va kal ṭhan le khem kan tuah. Pathian a ṭha mipa pakhat kha a lawm tuk i mitthli tete khan a inn hna ruah i a kan sawm an chungkhar an i lawm tuk. Asinain a hmai zarh kan cami zarhteni ah ram an vaihnak ah an i palh sual i an kah sual i a thi. A nupi kha a ṭah hlah maw ka vapa keimah va na si ti lo e vanmi na si e Pathian fa na si cang e Jesuh minung na si cang e van member na si cang e van ah khin na umnak ding a si tiah ṭah hlah a lawhmi nih hin kapkhat te ah mi thinlung a damter tuk. Kham lomi an tam tuk rih e. Thawngṭha a thei lomi an tam tuk, a thei ko na a cohlang a thiam lomi an tam tuk rih e. Cu ruangah cun Judah Iskariot bantukin Jesuh pawng te a tlaumi pawl hi na zulhmi pa hi a biapi atu in a tuakmi chaw le va nakin na zulhmi Jesuh hi cohlang law ti chim hi a biapi tukmi si. Kan Pathian thangṭhat in ko seh. Hallelujah. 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 Kan thih zongah zungzal nunnak ah ka kal hrimhrim lai ti i fian hi a biapi tuk ee. Judah Iskariot a rak fiang ti lo. Cu ruangah a donghnak bik ah a lung a fak i ai awk hri Caṭial thiammi Papias timi pa nih cun Judah Iskariot cu ti a tak vialte a phin dih i ti cawleng kalnak ah khin tuk caah aa tlim lo a ti. Tholung nih a pum khat tein an ei dih. A tuhmi a zun. Dawtmi tu ah hin Jesuh Bawipa kan biak ko nain kan ko nain a pawng te ah kan tlau sual maw? Bawipa Jesuh duh deuhmi kan nei maw? Tlaihchan deuhmi kan nei maw? Kan thinlung ah hin a kan hrawktu thil nih a kan tei tuk sual maw? Sihmanhsehlaw Judah Iskariot cu Jesuh Khrih kum thum le a cheu a zulh chungah Bawipa mithmai a kawl lo. A taksa ca lawng te a kawl caah a thi hmanh ah ṭih a nung tuk. Hri aa awk, a pum a kek dih, a pum a phing dih, tholung nih a san ei ti. Cu ruangah tu ah hin thawngṭha ngaitu, thawngṭha i hrawmtu vialte Bawipa Jesuh hi pakhatnak a chia ko hna seh. Hlaphuah thiamtu nih pakhatnak ah Jesuh, pahnihnak ah Jesuh, pathumnak Jesuh timi te kha kan ngeih tikah kanmah nunnak hrimhrim ah lang i ka kum kum saupi ka nun lo zongah ka nun chung ah hin Bawipa Jesuh hi pakhatnak ah timi hi lamkaltu palhei khat hna bantukin Bawipa Jesuh hi pakhatnak ah timi hi kan chiah khawhnak hnga le cun lamkaltu lei lak zongah ral bantukin kan ral ngan bik hi kan pawng te an um ko ti fiang bu tein Bawipa mithmai kan kawl khawh nakhnga Pa Pathian a biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa in thluachuah in pe ko hna seh.